Noj qab nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob rau hnub no kuv los piav sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem ntawm kev nyuaj siab kev mob hlwb kev nkees kev sab. Nyob rau hnub no kuv yuav piav zaj sab sij huam uas yog hais txog hais tias leej nus rov los tos muam mus ua nyab luag nyob rau hauv dab teb. Zaj no kuj yog ib zaj uas tau los ntawm peb ib tug yawg laus nyob rau sab Poom Xeem. Nws kuj tau piav rau kuv mloog thiab nws kuj tau piav hais tias ntau xyoo dhau los lawm, nyob rau hauv ib lub zos uas txawm muaj peb Hmoob nyob coob coob kawg nkaus, muaj ib niam txiv mas nkawd nyuam qhuav sib yuav tau kiag thaj tsam li ib lub xyoo ntawd, ces nkawd kuj yug tau ib tug me tub. Lub npe peb tag kis ces nkawd muab tis npe hu ua me tub Yob no. Tab sis txoj hmoo tsis muaj los nrog nkawd nyob tau tsib lub hlis xwb ces me tub Yob txawm tau tso nkawd tseg thiab cia nkawd nyob ua niam txiv qhuav lawm xwb. Tau ob peb xyoo tom qab nkawd txoj hmoo kuj muaj thiab nkawd kuj rov muaj xeeb cev xeeb tub yug tau ib tug me ntxhais. Tus me ntxhais ntawd ces nkawd kuj yog hais tias muaj hmoo thiab nkawd kuj tu tau loj hlob tiav nkauj. Ces ntau xyoo thaj tsam li 15 lub xyoo dhau mus ces nkawd tus me ntxhais loj lub tiav nkauj hnub nyoog muaj 15 xyoo ntag tab tom yog phaum uas nquag nquag ua dab tsi los ua hlawv hlo yam tsis nco qab nkees. Ces muab hais los ces nkawd tus ntxhais los kuj zoo nkauj thiab. Nyob rau txheej ntawd ces lawv ua nkauj ua nraug ces sib tham qhov vaj qhov tsev xwb na, tsis zoo li peb txheej niam no niam nkag lawv loo rau hauv tsev tsis paub txaj muag rau niam tais yawm txiv. Nyob rau txheej ntawd mas lawv tham qhov tsev xwb, ntshai ntshai tsam tej laus hnov mas tham mas sib ntxhi xwb thiab. Tab sis nyob rau peb txheej no mas ho tsis txaj muag rau nkag hlo hauv tsev mas tham nrov nkhav xwb. Tab sis nyob rau txheej ntawd ces txaj txaj muag ces tham qhov tsev ces sib ntxhi nkaus xwb ntag. Tsaus ntuj kiag xwb mas yuav twb hnov me suab raj mas rov kho siab zim tuaj. Ho qee thaum mas yuav kaj ntug mas tseem haj hnov suab ncas uas cov hluas nraug tuaj tshuab tsa cov hluas nkauj sawv ua tshais lub viv viv vuav vuav no mas kho siab kawg nkaus na. Tab sis nyob peb txheej no yeej tsis hnov suab ncas nrov li lawm, tsuas hnov suab xov tooj nrov nrib nrib nreeb nreeb xwb, tsis kho siab li lawm. Ces tab tom nkawd tus me ntxhais lub 15 xyoos ces hluas nraug coob coob tuaj tham mus npoj ntws. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces nkawd tus me ntxhais tau mus yuav txiv lawm lauj, ces tshuav nkawd ib niam txiv nyob xwb. Ces nkawd tus me ntxhais ntawd hu ua ntxhais Nkauj Lig no. Ces nkawd tus me ntxhais mus yuav txiv lawm ces nkawd tus me ntxhais Nkauj Lig mus yuav txiv ces ua neej tau xya yim cuaj kaum lub xyoo lauj, ces yug tau me ntxhais me tub. Ces nkawd tej me tub me ntxhais ces loj pham nphoob tau mus xwb. Ces nkawd tus tub hlob ces tab tsam li uas rau xyoo xya xyoo ntawd ntag. Ces nkawd lub neej ces niaj hnub mus ua teb xwb, txog lub caij dob nplej ntag lauj, ces niaj hnub mus dob nplej. Yuav mus teb los coj pab me nyuam mus teb, mus rov qab los, tsis yog hais tias mus pw teb lawm los kuj tshuav tej nyuag qaib nyuag npua nram vaj nram tsev thiab lauj, tsis muaj neeg pub tsis muaj neeg saib tsis muaj neeg xyuas thiab ces nyuaj kawg nkaus. Ho mus teb los coj tsheej pab niag me nyuam ces mus npaj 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 mus txog teb ces ho lig lig lawm lauj, me nyuam ces mus qab qeeb lauj. Ces rov los teb los los plaub sij tsib sij ces mam li los thiab ces ob yog rov los ces los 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 txog tsev twb tsaus ntuj lawm thiab lauj. Los nyuag zaub noj zaub npua taug kev tshuav los ces los txog tsaus ntuj. Ua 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 hmo noj mas twb cuaj kaum moos mas mam laib pw thiab lauj. Ces ob yog lub neej Hmoob mas khwv li no tiag. Ces nkawd niaj hnub mus dob nplej ces tseem tshuav ib nyuag kaum teb nplej uas dob tsis tau tas xwb. Ces nyob rau hnub ntawd ces leej txiv txawm hais tias, nyob rau hmo ntawd na, hmo ntawd lawv los teb los txog ces leej txiv txawm hais tias, koj niam, tag kis koj sawv npaj ua tshais kom ntxov na, npaj ua tshais kom ntxov, qhov nyuag teb tshuav ib nyuag qho me me xwb ces cia kuv ua txiv kuv ho mam mus kheej, rau qhov peb mus tag nrho peb sob niam txiv tub los cov me nyuam ces mus tsis tau ces qeeb mus txog teb ces lig lig lawm thiab, Tsis tas li ntawd los tsov los ces ho los lob zaub noj zaub npua los nyuaj nyuaj kawg nkaus thiab ces nej cov me niam tub, niam txiv tub nyob, niam tub nyob xav, cia kuv txiv mus khawb qhov nyob teb ntawd dog. Nej nyob ces nej mus de zaub noj zaub npua thiab pub qaib pub npua thiaj tsis nyuaj nyuaj. Ces lub niam txawm teb rau txiv tias, Ua li no mas koj txiv, koj ho hais li ntawd los cia koj maj mam kheej los tau, rau qhov nyuaj dhau lawm cov me nyuam no los mus teb los los qeeb dhau thiab ho tej nyuag qaib nyuag npua los txog ces tsaus ntuj tas qaib npua pw tas ho pub tsis tau ces ntu no npua yuag dhau qaib yuag dhau thiab ces koj mam mus kheej, peb mam li nyob ua tshais ua hmo tos koj thiab ho mus xawb zaub noj zaub npua tej. Ces ib niam txiv sib tham ces ua li ntawd ntag. Ces kaj ntug hnub tshiab ces leej niam txawm sawv ntxov ntxov ua tshais rau leej txiv noj ces leej txiv yuav mus khawb qhov nyuag nplej dob. Ces noj tshais tsuag tsuag tas ces leej txiv hais tias, Koj niam, neb mam nyob, hnub no kuv puas dob nplej lawm. Ces leej txiv txawm mus teb lawm ces leej niam npaj tshais leej txiv noj mus teb tsis tau pub npua. Ces leej niam txawm, leej txiv mus ces leej niam txawm nqa loo niag thoob dub coj mus daus tsuag tsuag tau ib thoob niag pob kws haus. Nqa loo mus rau dab npua ces cuab npua tsuag tsuag los noj. Ces soj niag niam tub npua ces muaj ib co nyuam npua mas tab tom zoo neeb kho zoo plig no ntag lauj. Ces leej niam pub npua ces txawm cuab npua tsuag tsuag los noj ces leej niam txawm zaum ntawm ib sab dab npua saib cov nyuam npua thiab maum npua noj qhauv. Ces leej niam txawm dam kiag nyuag pas coj los tshum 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 cov nyuag nyuam npua kom nyuam npua txhob qus qus no. Ces cas tus ntxhais Nkauj Lig ntawd na, nws tab tom uas saib saib npua noj qhauv cas tos nco xwb, twb tsis hnov leej twg tuaj tsis pom leej twg tuaj na, cas tos nco xwb cas tshwm plaws ob nyuag uas tub hluas zoo nraug tsawv, hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb, teg tshwm plaws sawv kiag ntawm uas nyuag ntxhais Nkauj Lig ntawd ib sab ntag. Ces ua rau ntxhais Nkauj Lig ntshai ntshai lus, thiab xyov yog ua li cas los ntshe ob nyuag hluas ntawd ua khawv koob rau ntxhais Nkauj Lig. Ntxhais Nkauj Lig ntawd ces tsa qhov muag saib, tsa tsis laib qhov muag saib rau ob tug hluas ntawd na, zoo li qhov muag tawv tawv ces yeej tsa tsis laib mus saib li. Ces ob yawg hluas ntawd txawm hais zoj rau ntxhais Nkauj Lig ntawd hais tias, Ub, me muam na, wb yuav tuaj thov yuav koj ib tug npua coj mus hu peb tus nyab tshiab plig no. Ces ntxhais Nkauj Lig ntawd txawm teb rau ob yawg hluas ntawd hais tias, Ub, ob tug me kwv, kuv cov nyuam npua no muaj chaw siv hlob hlob li os, me tub me nyuam coob coob yuav ua neeb saib yuav ua neeb kho, yuav hu plig ntau ntau qhov siv ntshe yuav tsis muag rau neb, tsis muag tsis laib neb mus nrhiav lwm yim neeg hauv peb zos no, lawv tej pem nyuag qaib zej hauv zos pem lawm, yug muaj coob coob kawg thiab, neb mus nug seb lawv puas muag rau neb. Ces ob yawg hluas ntawd hais ntxiv hais tias, Ub, tsis tau na tus me muam na, rau qhov koj tus me nus yog hais tias kom wb ncaj nraim tuaj yuav koj ib tug npua thiab kom wb tuaj coj koj mus ua koj tus me nyab luag no es nag kis ntawd peb yuav mus noj tshoob no. Ces tus me ntxhais Nkauj Lig ntawd hais rau ob yawg hluas ntawd tias, Ub, cas neb ho hais li ko, kuv tus me nus yob twb tsis nrog peb nyob lawm puag ntxov ne, cas neb ho hais li ko mas? Ces ob yawg hluas txawm hais tias, Ub, koj tus me nus yob mas mus hauj lwm xwb na, nws mus hauj lwm lawm xwb, ntev no nws mam li yuav poj niam ces nws thiaj hais tias hauv nws sim neej ces tsis muaj nkauj tsis muaj muam nyob qhov twg, muaj koj tib leeg thiaj yog nws tus me muam xwb. Yog li ntawd kom wb cia li tuaj uas yuav koj ib tug npua thiab tuaj tos koj mus ua koj tus me nyab luag no. Yog li ntawd ces koj yeej yuav tsum tau mus xwb na, thiab muab koj ib tug npua. Ces tus me ntxhais Nkauj Lig ntawd nrog ob yawg hluas ntawd sib cav sib cav tsis yeej lauj. Ces nws kuj hais rau nkawd hais tias, Ub, ntshe kuv yuav mus tsis tau ob tug me kwv, rau qhov tias kuv tshuav cov me nyuam nyob qas pawg qas lug tsis muaj neeg saib thiab tshuav tej nyuag qaib nyuag npua tsis muaj neeg pub thiab. Kuv tus me txiv los niaj hnub mus dob nplej ces tsis muaj neeg saib cov niag me nyuam no tau paub tab thiab ces ntshe yuav mus tsis tau na. Ces ob yawg hluas tias, Ub, qhov ntawm koj mas koj tsis txhob txhawj na, Cia peb mam nrhiav ib tug uas ntxhais tau pab pub koj tej nyuag qaib nyuag npua thiab saib koj cov me nyuam na. Ces li cas los koj yuav tsum tau mus xwb, ces ua npaum li cas los cav tsis yeej ib hluas li lauj. Ces tus me ntxhais Nkauj Lig ntawd kuj txiav txim siab tias ua li, mus los mus los mas, hais npaum koj los mus los mus. Ces ob yawg hluas tias, Ub, es koj puas npaj khoom dab tsi yuav mus? Ces nws tias, Ub, tsis muaj dab tsi os, tab sis ntshe kuv yuav tau mus tu ib ob cev khaub ncaws. Ces ob yawg hluas ntawd hais rau tus ntxhais Nkauj Lig ntawd tias, Ub, khaub ncaws mas koj tsis txhob npaj na, koj tus me nus yob ces yeej npaj txhij npaj txhua na, khaub ncaws xwb. Ces peb yog tias koj tsis npaj dab tsi no ces peb ntes npua ces peb mus lawm xwb. Ces ob yawg hluas ntawd txawm ntes kiag niag ntxhais Nkauj Lig ntawd ib nyuag npua ces lawv txawm mus lawm ntag. Lawv mus ntawd ntawm lawv tog tsev ntawd rau tom ntej tom kev tsheb kiag xwb ua cas pom ib tsheb vij kauj dawb dawb nres tod. Ces ob yawg hluas tias, Ub, me muam, nce saum tsheb no peb mus. Ces nkawd ob muab nyuag npua pov rhees ntawm lub tsheb ces lawv txawm nce tsheb caij tsheb lawm. Ces tom ntxhais Nkauj Lig tsev ces lawv txawm uas xa kiag ib niag ntxhais tuaj. Muab niag ntxhais ntawd ua mas ntsej muag mas thooj nkaus tus ntxhais Nkauj Lig no ntag na. Ces tuaj zov nws cov me nyuam thiab pub qaib pub npua. Ces nyob rau hnub ntawd ces ntxhais Nkauj Lig tus txiv los teb los, los txog ces tus me ntxhais ntawd txawm ua hmo tsuag tsuag rau lawv noj tag nrho ces tab tom hmo ntawd lawv kuj ho ua ib rooj nyuag plig rau puag nram qab zog thiab. Ces tus txiv txawm mus koom lawv rooj plig ntawd ib hmos uas twb yuav kaj ntug ces tus txiv mam li los, ces los pw ib pliag xwb twb kaj ntug lawm. Ces tus ntxhais ntawd rov sawv ua tshais tsuag tsuag rau tus leej txiv noj ces leej txiv ntawd rov mus dob nplej lawm. Ces nyob rau hnub ntawd lauj, ces tus ntxhais Nkauj Lig ntawd ces lawv coj mus ces caij tsheb vij kauj mus ces saib ces yeej pom zej pom zos sib txuas pes daws mus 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 ces txog ntua puag tom uas tus me nus yob lawv lub zos ntag. Ces ob yawg hluas ntawd tias, Ub, peb txog lawm ntag na, txog uas koj tus me nus yob peb lub zos lawm. Ces txawm lem loo mus rau daim ib lub tsev zoo zoo, ces pom neeg coob coob tas zog li. Mus txog nrad ces nqis loo tsheb xwb, cas tus ntxhais Nkauj Lig ntawd saib nram qhov rooj cas tawm plaws tib tug uas hluas zoo zoo nraug loj loj siab siab tuaj. Ces txawm tuaj hais lus luag ntxhi thiab hu luag nyav hais tias, Ub, me muam Lig, koj twb tuaj lawm los? Los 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 hauv tsev no. Ces nws nkag nplho mus hauv tsev ces tus me nus yob hais rau tus me muam Nkauj Lig hais tias, Me muam, ib sim neej no kuv tsis muaj nkauj tsis muaj muam nyob qhov twg li. Kuv tsuas yog muaj koj tib leeg xwb, yog li hnub no kuv yuav yuav poj niam lawm. Kuv thiaj li hais kom uas ob yawg hluas no tuaj tos koj na, tuaj tos koj yuav ua koj nyab luag, peb yuav mus noj tshoob. Ces nyob rau hnub ntawd ces lawv txawm ua plig tsuag tsuag tiav ces nyob rau hnub tshiab tom ntej, hnub txuas ntxiv tom ntej ces lawv mus noj tshoob lauj. Npaj txhij npaj txhua, npaj cawv npaj npias, npaj qaib npaj npua ces mus txog tom kev los lawv mus noj su tom kev. Ces lawv mus hnub ntawd txog ntua puag tom yawm txiv, niam tais yawm txiv ces lawv mus noj haus ces nchuav ntws lauj, tua nyuj tua twm mas noj haus cawv haus npias qaug li qaug cuag li saum neej no thiab ntag. Ces lawv noj thiab noj ces noj tiav lauj, ces lawv rooj tshoob ces noj tiav ces lawv rov qab los lauj, rov qab los tsev lawm ces los txog tom Nus Yob tsev no ces Nus Yob kuj hais rau me muam Lig hais tias, Me muam Lig, wb ua ib sim nus muag nyob, tsis muaj txoj hmoo wb tsis tau nyob ua ke. Txawm nyias nyob nyias ib qho lawm los thov wb sib hlub nawb mog. Ho kuv sim neej ces kuv yeej nco ntsoov hais tias muaj koj tib leeg thiaj yog kuv nkauj kuv muam xwb. Kuv twm twm zeej twm twm kawv, tsis muaj leej twg, muaj koj xwb. Txawm wb leeg nyob ib qho los sib nug moo sib hlub sib tshua nawb mog. Thiab zaum no koj tuaj ua koj nyab luag, kuv tsis muaj dab tsi. Kuv tsuas thov kom koj mus noj qab nyob zoo ua lub neej nyob laus nkaus niaj txhiab puas xyoo tsis ntsib mob txhob ntsib nkeeg nawb mog. Ces me muam Nkauj Lig quaj quaj tag zog ces kuj hais rau me Nus Yob hais tias, Me Nus Yob, Ua li cas kuv txoj hmoo yuav phem ua luaj, muaj koj ib leeg yog kuv nus xwb los cas wb niam tsis tau nyob ua ke koom zej koom zos, muaj qab muaj tsuag wb yuav noj sib hlub haus sib ceg. Es wb niam ib leeg nyob ib qho deb deb zoo li no, tsam muaj ib hnub twg txog kuv lub caij lub nyoog yuav ncaim lub ntiaj teb mus, kuv yuav ua li cas tuaj hu tau koj? Ces ntshe kuv yuav nyob tsis muaj nyab tsis muaj nus qhov twg os. Ces me Nuj Yob los kuj quaj quaj rau me Muam Lig hais tias, Me Muam Lig, txhob hais li koj, txawm nyob ib leeg ib qho los yog muaj ob siab ob qig ces sib hu yeej tau kawg los mas. Ces nkawd sib sib kawg quaj tag lawm ces lawv yuav xa uas tus me ntxhais Lig ntawd rov qab los tsev. Ces nyob rau hnub ntawd ces sawv ntxov ces yuav xa Nkauj Lig los tsev no ces tus me ntxhais uas lawv xa mus ua hauj lwm rau tom vaj tom tsev ces uas Nkauj Lig tus txiv nyob rau hnub ntawd sawv ntxov ces tus ntxhais tod paub tias yuav xa Nkauj Lig los ces lawv twb xa xov tuaj rau nws paub lawm. Ces nws ua txuj mob mob plab lauj, nws hais tias, Ob, koj txiv, cas kuv mob mob plab tas zog, koj sim los zuaj saib. Ces Nkauj Lig tus txiv mus zuaj npaum li cas los nws hais tias, Ob, plab tsis zoo li, koj mus nrhiav qhov tshuaj. Ces Nkauj Lig tus txiv txawm hais tias, Ob, koj niam yog ces koj mob mob plab ces koj nyob kuv mus nram hlob lawm seb puas muaj tshuaj dab tsi kuv nqa qhov tshuaj rau koj haus. Ces tus txiv txawm khiav khiav mus rau nram hlob lawm lawm. Ces lawv twb xa tus ntxhais Nkauj Lig rov qab los lawm ntag, twb los txog uas tom rooj vag lawm. Ces tos nco twb los txog tom rooj vag ces tus ntxhais Nkauj Lig ntawd txawm hla loo rooj vag los hauv tsev. Ua cas ho pom niag txiv uas khiav nram hlob lawm los khiav tib tug txog siav qhi los. Ces tias, Ob, koj txiv, koj mus dab tsi los ces koj khiav tib txog siav cuag li koj na? Ces Nkauj Lig niag txiv tias, Ob, es koj niam, koj twb mob mob plab no ne, cas koj ho sawv cus li ntawm koj na, koj plab twb zoo lawm los? Puas tas koj twb mob mob plab no kuv khiav khiav mus nqa tshuaj rau koj noj no ne. Ces ntxhais Nkauj Lig tias, Ob, koj txiv, cas koj hais li koj na, kuv niam mob plab qhov twg na? Es kuv nyuam qhuav mus ua uas Nus Yob nyab luag los, kuv nyuam qhuav los txog no xwb ne, koj ho pom kuv mob plab qhov twg os? Ces Nkauj Lig niag thaub tias, Ub, koj niam, cas koj hais txawv cuag li koj na? Es wb ho niam muaj dab laug nyob qhov twg es koj hais li koj na? Ces ntxhais Nkauj Lig kuj piav rau nws thaub hais tias, Ub, koj txiv, kuv muaj ib tug nus hos, kuv tus nus Yob yog tus hlob kuv hos, es kuv niam nkawd xub yug tab sis tau tsis ntev xwb ces nws kuj tau ncaim peb mus lawm. Ces uas nag hmo na, nag hmo sawv ntxov koj mus teb lawm ces kuv pub pub npua ces muaj ib nyuag hluas tuaj hais tias kuv tus me nus Yob yuav poj niam kom kuv mus ua nyab luag, ces lawv tuaj tos kuv mus lawm. Es koj ho pom kuv nyob qhov twg mob mob plab es koj ho khiav txog siav qhi yuav tshuaj li koj thiab. Ces Nkauj Lig niag thaub piav rau Nkauj Lig tias, Ub, es koj niam, cas koj hais rov qab qees li koj na? Es nag hmo koj yeej nyob pub qaib pub npua thiab ua hmo peb noj ua tshais peb noj no ne, es koj ho qhuas koj nyuam qhuav mus los li cas na? Ces nkawd sib piav tej xwm txheej uas nkawd ntsib thiab nkawd pom, nkawd kuj sib piav sib nkag siab tag ces kuj rov qab los nyob hauv tsev. Kuj rov qab los ua noj ua haus nyob li qub, sib hlub li qub lawm xwb. Ces sim me neej no ib tsoom me kwv tij nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus, thov peb nco ntsoov hais tias peb yog nkauj muam nraug nus txawm nyob saum neej tuag nruab dab los yeej tseem sib hlub sib tshua sib nco tau hais tias koj yog kuv nkauj kuv muam, koj yog kuv leej kuv nus. Yog li ntawd thaum peb tseem muaj txoj sia nyob los peb thov kom peb sib hlub sib hlub, ib tug tsis txhob ntxub ib tug, ib tug tsis txhob thuam ib tug, ib tug tsis txhob cem ib tug hais tias kuv niag nus no cas yuav txom nyem tag mus no, tuaj txog yus vaj yus tsev tuaj thov noj thov haus thov nyiam thov txiaj mus siv xwb cas yuav ntxub luaj luaj, xav kom tsis txhob yog yus leej yus nus. Ho yus tej nkauj tej muam no tsis txhob cem tsis txhob thuam hais tias cas niag muam niag yawm yij no txom nyem tag npaum tuaj txog yus vaj yus tsev mas tuaj noj tuaj haus tuaj nyob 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 es tsis paub mus tsev tuaj thov nyiam thov txiaj siv tas li xwb. Thaum peb tseem muaj txoj sia nyob peb kav tsij sib hlub sib hlub sib tshua na mog. Ib tug txawm muaj ib tug txawm pluag los peb sib hlub sib pab sib qhia tswv yim. Koj muam muaj lab muaj luam zoo los qhia nus kom nus mus paub mus ua kom nus ho muaj nyiaj tuaj. Nus ho muaj lab muaj luam paub lag paub luam khwv nyiaj khwv txiaj paub kev khwv nyiaj khwv txiaj los qhia nkauj qhia muam qhia tej me yawm yij lawv mus ua kom lawv ho muaj nyiaj nplua nuj muaj txiaj tuaj es ua lub neej thiaj li xws luag, peb thiaj li txawj sib hlub ua lub neej thiaj li tsis txom nyem, ua lub neej thiaj li txawj sib hlub, ntiaj teb thiaj txawj ntshaw, ntiaj teb thiaj txawj qhuas, ntiaj teb thiaj txawj ua xyaum peb kom peb muaj koob muaj moo, muaj koob muaj npe mus rau qhov zoo, kom peb ua lub neej zoo, kom peb ua lub neej vam meej. Yog li ntawd zaj sab sij huam uas hais txog hais tias leej nus los tos me muam mus ua nyab luag nyob hauv dab teb los xaus li no xwb. Txawm muaj qee qhov kuv piav tsis zoo piav tsis tau zoo mloog tsis lom zem npaum li cas los thov nej ho zam lub txim pub thiab. Nyob rau lwm zaus kuv mam li piav lwm zaj kom nws lom zem thiab uas zoo mloog thiab kom uas nws muaj ceem tshaj no txuas ntxiv. Nyob rau zaj no kuv tsuas los ntsib nej li no thiab los piav rau nej mloog li no xwb. Thov zam txim ntau ntau rau ib tsoom mloog uas kuv piav tseem tsis tau muaj qee qhov raug nej siab los nej txhob xav li cas. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg nej tseem keem lub sij hawm los mloog kuv piav uas zaj sab sij huam no thaum pib los txog rau thaum xaus thiab. Yog hais tias thaum nej tau mloog lawm thov nej ho pab txhawb nqa kuv thiab nyob rau lwm zaus uas kuv muaj lwm zaj tshiab tshiab los nej thiaj li tau mloog ua kev lom zem nawb mog. Thaum kawg no thov kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo muaj koob muaj hmoo nyob rau nej lub cuab lub yig, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, tu tub kom tau tub, tu ntxhais kom tau ntxhais, ua lub neej tsuas yog txawj rais mus rau qhov zoo. Thov ua tsaug ntau, mam sib ntsib dua.